Molweni emva kwemini namhlanje igama lami ngibonga kwaDabi emaqoqweni apha ke besidenswa sisifihlo sikamakazi wami uNorina Dabi. Ndiyabulela kakhulu kumuntu wonke waseQumrha nakubantu ngendawo abathe bencetsana nathi kule ndaba esikuyo. Umakazi wami umsebenzi wakhe uhambe kakuhle ke kakhulu njengoba bengumuntu abemhle naye kakhulu. Bengumuntu wabantu umakazi. So siyabulela ke silusapula kwamaqoqo kaDabi. Silusapula seMantandeni as well. Siyabulela ngoba nakhona bengumuntu wasemzini besetshadile. So I would like to say thank you very much to Qumrha residents. Thank you very much to families, friends and colleagues. Thank you so much. Molweni bethunana, ndiyabulisa igama lam ndinguAvuyile Kwayimani. Silapha eQumrha namhlanje besingcwaba uanti wam, unkosikazi kabrother katata wam. Kusetyenzwe kakuhle kakhulu, umsebenzi ubumhle kakhulu, nezithethi zithethe kakuhle. Into bendifuna ukuyithetha kosiphelele, ndifuna bayazi into bana ke hambeka kule ndlela. Nathi besanduswelekelwa ngumama wethu apha kuFebre, but ke sisangqambaza. Nimthemba uThixo kuyo yonke into eniyenzayo, niyazi ba uThixo uyawuhlala engumncedi kuni. Ndiyabulela kubantu bonke abazileyo bazosupporta, siyifamily kaDabi, siyifamily yaseMantandeni. Siyabulela kakhulu bethuna nenze njalo nakweminye imizi nisisupport. Inkosi kakhulu ingesupport yenu. Nkosi. Molweni, lo uthetha apha nguAnelisa wakaDabi, owaziwa ngoba nguAnita. Ndingumzukulwana kaKiki ngesiXhosa, ba ndingumzukulwana kabrother wakhe. Umama wam uzalwa ngumnakwabo. Isothusile into kaKiki, kodwa ke siye sazama uyamkela, siyamkele. Indlela yakhe sinqonelela uba ibe yimpumelelo, angasilibali, asikhonzele kwabaphambili. And bethunana sicela uba nisithandazise siyile family yakaDabi, nisithandazise kakhulu. Sibulele emntwini wonke osesikhunga usukela kusuku lokuqala uzotsho ngoku ekugqibeleni. Enkosi. Lo uthethayo nguCeliwe, ngumakhelwane kaKiki, umfo kabawo. Besitsho ke xa ebizana pha nomamam, mna ndingumzukulwana emaqoqweni, kodwa ke iba ngathi xa ndilapha kwaKiki, esensithi kukwaKiki apha kwaMamngwevu, iba ngathi xa ndilapha kwaKiki ndisekhaya. Silahlekelwe mansile area yethu ngumama othobekileyo, umama othethela phantsi, umama sokubona uhambela phantsi mana akubuza uba hayibo utheni na ntombi kaMamtshawe lo sesiba besizingedama zakhe manje apha kule area. Kukho ixesha besikha saphangela sonke apha almost ololo sive uKiki manje asiqokelele sonke izanotya iphunga, senjiba uKiki ngumama onjalo. Silahlekelwe man, ndifuna ukuthi bhabhaye mazikhali, hamba kakuhle ntombi, ubusiphethe kakuhle kakhulu eReunity. Hey, ndimangalisekile mani lenzeka kule area yethu. Saka ndisibona isifihlo sinje, saka ndibone nezinye inhlanga endingazange ndazibona esifihlweni mani. Hey Kiki, inkulu into ubuyiphathisiwe ntombi kaMamngwevu. Uzuhlala usijongile kwesi strato sethu ngela hlobo usenza ngalo, unenhliziyo enhle. Ndikhumbula apha ezinyangeni ndisandofumana umsebenzi, hey yayingathi ndivuyelwa ngumamam, wayengavuyanga uKiki. Umama benenhliziyo enhle bethunana, wabenqonelela wonke umntana womntu into enhle, bengenamntana, bengakhethanga mntana kabani. Silahlekelwe kakhulu silusapho lwalapha kwaStokes, ingakumbi abantwana, because ke uKiki befikeleleke emntwini wonke. Ibingumama ofikelela, buhleli nabantwana, ungumntana, buhleli nabantu abadala, ungumuntu omdala, but kuyo yonke lonto ebenembeko, ebemhloniphile umntu. Hamba kakuhle ke mazikhali, sohlala sikukhumbula sikuthanda. Ndisibulisele mna lo uthethayo apha ngisisonke wakafaleni, intombi yasemagcirheni.
Mna ndisho ngasiphelele and ke umama kasiphelele obviously mazi through siphelele and umama Kekeshem was a very nice person mna ndingumntu oshayi ke umthethelo wam first time ndisisa apha kule siphelele ngibona ngqo and samanqeni but Keshem uKiki was very nice and ke wayethanda ke nosithuka nezinto ezizobheke main road nesiphelele athi once ningeni athi sendiyazi kuyiwa kula Bangladesh. She was very nice and ke samthandile usiphelele nesiphelele ke Keshem fuze umama ke ngothanda masiphelele ngumuntu ohlekisayo like uyahlekisa xa ekhona soze kungahlekwa endlini. Enkosi. Mandithathe elithuba ke ndibulele umsebenzi kamamama omhle kangaka isupport sasekuhlaleni abantu becawe iqumrha yonke maniphela ndiyabulela kakhulu into abayenzile so ndilibali Nkosi. Mandithathe elithuba ndibulele ke kwinto zonke bezisenzeka kwixesha elibi ixesha lePasika abantu bebelapha bonke torho siyababulela kakhulu siyifamily yamaqoqwa namantande silapha nje ke ngoku sinemivuyo kakhulu besingacinganga ukuthi ngePasika kawugcwala ngelihlobo sibe nemivuyo kakhulu sisifihlo sikamakazi wami ndingumtshana kwelikhaya ke mna ke ndingumtshana kakhulu ke siyabulela torho sibulela bonke ke abantu nje besitsho usetsho cousin sibabulela bonke abantu bebezile kwesi singcwabo siyayazi ke bashiye imisebenzi emininzi ngePasika bashiya inkonzo zabo ekumele baba kuzo sithi ke nikumaze nethole zabathi nakomenye imizi bebenjalo basincede kakhulu sithe Nkosi. Ulele ngubeni bethu na yabulisa mna ndingumamtshawe wakalali ngizalwa ngumamqoqa wakamazaka bahlala uKiki ebefana nomama wami ebefana nodadewethu ebendifana nomntana wakhe mna ngoba yonke into eyayisenzeka endlini yami uKiki xa ekhona uyayazi uyahamba uyayisombulula uKiki bethi xa kwayinikwa impahla emsebenzini ngingiyelo ngingaka impahla bayilunga emsebenzini incitwa ndimi azise kuyo so simkelwe thina apha emaqoqweni ngoKiki futhi ke uKiki akho umuntu ebengamthandi bethena wonke umuntu Nkosi ndiyabulela. Siyifamily yamaqoqwa namantande siyabulela kakhulu kumuntu wonke othe wazosixhasa kulo msebenzi unzima kangaka besinawo. Siyazi ukuthi belixesha elinzima ixesha lePasika bonke abantu bebenengxaki zabo kodwa baye bancama ingxaki zabo beza kulomzi wasemaqoqweni ukuzolilisana nathi phansi kwelifeni elimnyama lokushiywa ngodadewethu. Siyabulela ke kumuntu wonke othe wazidina ngokuza apho ukuthi uThixo abe nabo bazawuthi bajike bebesezindleleni ngelixesha. Sicelela kuThixo ukuthi bahambe kakuhle ezindleleni bayofika ekhayeni bephila. Sibulela kakhulu siyifamily yamaqoqwa namantande. Enkosi.